بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yer, nou ti fer mansion ki lemwa de Ramadan, se lemwa de Al-Qur'an, Shahrul Qur'an. E nou ti mansione osi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone ki li'nn desann sa Qur'an la. E pena dout, dan sa liv la, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين, li enn gid pou bann ki ena taqwa. E sa ibadat ki nou pe garde la, ki nou apel siyam, sa osi Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki li'nn fer sa faraz lor nou, لعلكم تتقون, afin ki zot gagn taqwa. Qur'an li enn gid pou bann ki ena taqwa, nou gard roza afin ki nou vinn enn kikenn ki ena taqwa. Lefe ki nou pa pou koz konsernan siyam la, me nou pou res lor Qur'an, Ramadan, Shahrul Qur'an. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, li enn gid pou bann ki ena taqwa. Avan, seki nou ti mansione yer, Allah subhanahu wa ta'ala dir Qur'an, li'nn desann li. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Qur'an kom enn gid pou bann dimoun. Li'nn desann sa Qur'an la kom enn gid pou bann dimoun, tou dimoun, an zeneral. Me dan Soura Baqara, so komansman, li fer nou kone ki parmi sa bann dimoun la, se bann ki ena taqwa ki pou pran li kom gid. Allah finn desann li pou dimoun an zeneral. Me dan sa, tou sa bann dimoun la, se bann ki ena taqwa ki pou pran sa Qur'an la kom enn gid. Se pou sa ki nou trouv, parmi dimoun, ena ki aksepte Qur'an, e parmi dimoun mem, ena ki pa aksepte Qur'an. Ena ki swiv Qur'an, pran li kom enn gid, bann ki pe pran li kom enn gid, se bann ki ena taqwa. Bann ki pa'nn pran li kom enn gid, zot pa ankor gagn taqwa. Parmi dimoun, me zot pa ankor gagn taqwa. Me nou poz nou lakestion, be taqwa la ki ete sa? Nou tradir li par lakrint d'Allah, oubien prezans d'Allah. Nou kapav, nou servi bann mo noumem, afin ki noumem nou konpran li. Kan mo dir koumsa, taqwa vedir enn kikenn ki ena lakrint d'Allah, vedir li ena lafreyer Allah, e sa ki Allah dir li, li fer. Si Allah dir li pa fer enn zafer, li pa fer. Li ena lafreyer d'Allah, oubien li ena toultan prezans d'Allah dan li, savedir, avan li fer enn kiksoz, li gete si pa Allah kontan sa, oubien pa kontan, et cetera. Me Allah subhanahu wa ta'ala, lakoz samem nou dir, li mem kreater insan, li'nn avoy nou lor later, avan li avoy nou lor later mem, samem ki apel Rab, avan li avoy nou lor later mem, li'nn kre enn plas pou nou al reste. E sa plas la, li akord tou kiksoz ki pou itil pou nou, nou bizin. Nou pa pou kapav reste san sa. Li fini kre sa plas la pou nou avek tou sa bann kiksoz ki nou bizin, lerla, li avoy nou lor la. Mintnan, samem ki apel Rab. Li pa zis kre, kan li fini kre, li akord sa kreatir la tou sa ki li bizin. Li'nn avoy insan, li'nn avoy nou lor later, li pa'nn kit nou koumsa mem a tel pwin ki, mo pa kone si pa nou'nn deza mansionn li, o debi, le moman ki Allah subhanahu wa ta'ala pe pran insan pe avoy lor later, pe pran Adam alayhis salam pe desann li lor later. Parski avan, Adam alayhis salam ti dan paradi. Letan pe desann li ansam avek djinn, avek Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn enn zafer, فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ninport, pe avoy li lor later la, e pe dir a toulede, hein, savedir insan e djinn, فإما يأتينكم مني هدى, ninport kan enn gid de mwa vinn ver zot, فمن تبع هداي, selwi ki swiv mo gid, فلا خوف عليهم, pa pou ena okenn lakrint, ni okenn freyer lor li. Savedir, letan pe avoy insan lor later mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe fini prevwar pou anvway gid pou li, pa pou kit li koumsa mem, pou donn li enn gid afin ki li gagn enn direksion pou li kone kouma li bizin viv dan sa dunya la, ki li swa kote ibadat anver Allah subhanahu wa ta'ala oubien dan so relasion anver bann dimoun otour de li. Pa pou les li viv kouma li anvi. La osi, Allah subhanahu wa ta'ala anvway gid. E sa gid la, se dan form de Al-Quran. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala desann Quran kom enn gid pou bann dimoun, me ladan li fer nou kone bann ki ena taqwa. Me bann ki ena taqwa la, kisannla sa? Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer nou kone dan sa liv ki li desann kom gid la. Pa bizin al lwin. Pa bizin al lwin, kouma nou ouver Quran, nou fini lir soura Al-Fatiha, soura Al-Baqara, li koumans avek samem. Samem ki nou site, Alif Lam Mim, zalikal kitabu la rayba fihi, hudan lil muttaqin, enn gid pou bann ki ena taqwa. Ki sa bann ki ena taqwa la? Pa bizin al rode sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou les nou, on dirait, koumsa mem, al servi nou lespri, aster be, ki vedir taqwa? Limem li explike. Limem li fer kone. Ki li dir? Alladhina yu'minuna bil ghayb wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Sa ayat la, li atas ansam la. Li atas avek sa, hudan lil muttaqin. Enn gid pou bann ki ena taqwa. Apre li dir, alladhina, sa alladhina la, li pran ziska wa bil akhirati hum yuqinun, konsernan axirat, zot ena konviksion. Nou konpran deryer la ki get lefe taqwa. Pou ki nou kone, swa noumem nou ena taqwa, oubien intel ena taqwa, oubien nou konn nou degre taqwa, nou pou bizin get nou iman lor sa bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe mansione la. Parski li pe definir enn muttaqi la. Li dir, alladhina yu'minuna bil ghayb. Premie kiksoz ki li mansione letan li pe koz definir enn ki ena taqwa, sa enn ki ena taqwa la, Quran vinn enn gid pou li. Li dir, bann ki zot ena iman dan linvizib, ghayb. Ki kiksoz ki invizib la? Ki kiksoz ki nou pa trouve? Ghayb, ghaba yaghib, absan. Enn kiksoz ki napa prezan devan nou la. Allah subhanahu wa ta'ala dir enn muttaqi, alladhina yu'minuna bil ghayb. Bann ki ena iman, zot ena krwayans dan al-ghayb. Parmi ghayb, se Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa'nn trouv li. Nou amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi ghayb, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone li'nn kre anz e li'nn fer nou kone ki li'nn met anz atase otour de nou pou bann responsabilite. Par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki avan ki enn anbriyon li dan vant enn madam, ariv tan zour pou met rouh. Kisannla ki vinn met rouh? Enn anz. Sa anz ki pe vinn met rouh dan sa ti bebe la la, dan sa lanbriyon la la. Sa madam ki, on dirait, pe port sa lanfan la la, li trouv sa anz la, li? Ninport kisannla trouv sa anz la, nou pa trouve. Kan inn ariv nou dele finn termine, nou ena pou mor. Nou pa pe koz lor Allah, parski mo panse, nou dir ghayb, iman lor Allah. Parski nou pa trouv li. Nou pa pe koz lor la, parski kifer? Mo panse nou bizin okouran ki, mem nou pa trouv Allah subhanahu wa ta'ala, nou trouv li atraver bann kiksoz ki li'nn fer. Li manifeste atraver fason ki lemond pe roule, et cetera, et cetera. Me nou mansionn sa ki vinn apre, parski sannla la, parfwa nou ena enn tandans bliye li. Avan nou dele pou fini la, kisannla ki vinn tir sa rouh ki finn mete la la? Se anz mem ki pou vini, samem ki apel Malak al-Mawt. Me sa anz kan pe vini, pe tir rouh la, eski ninport komie dimoun dibout otour sa dimoun ki, on dirait, pre pou mor la, eski trouve sa anz la? Pa trouve. Me selman, li dan ghayb sa. Nou tou dakor ki kan inn ariv ler pou mor, anz de lamor vini tir sa lam la, li tir sa rouh la. Oubien bann lezot kiksoz, bann proteksion ki nou pe gagne lor dunya ki nou pa konsian nou. Nou pa konsian, dan aswar, ninport ki lemal kapav ariv nou de lapar de djinn, me Allah subhanahu wa ta'ala met enn anz protez nou. Nou pa trouve sa. Nou kapav pe marse lor semin, ena anz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou protez nou. Nou pa trouve sa. Samem ki apel ghaib. Me lefe ki anz ki pe ekrir nou bann aksion, nou pa trouve sa. Me selman enn de bann kriter taqwa, se yu'minuna bil ghaib. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn koz lanfer, paradi, eski nou trouv li? Kan inn koz dounia, nou pe viv lor dounia, nou konn dounia, nou dir, "Wi, dounia, wi, nou pe viv, nou trouv li." Me kan pe dir nou, ena enn plas pou al reste ki apel Jannat, ki apel Jahannam, li pou insi, li pou insi, li pou koumsa. Eski nou trouv li? Nou pa'nn trouv li. Me kouma nou kapav fer aksion, swa pou rant ladan, oubien pou napa rant dan lot la la? Se kan nou krwar ladan, kan nou krwar dan enn kiksoz ki nou pa'nn trouve. Al lefe taqwa kot li koumanse. Se pou sa ki parfwa kan enn dimoun dir, ou dir enn dimoun, "Ha, tou sa ki to pe marke la la, tou sa to pe fer la la, pe marke sa, hein?" Depan lor so taqwa pou li krwar ladan. Si so taqwa kouma bizin, li pou dir, "Wi, Allah finn met anz." Li pou krwar ladan. Li pa pou dir, "Non, bann kiksoz ki'nn zis dir mwa, pa'nn trouve, fo vwar pou krwar pou li, fode li trouve pou li krwar." Enn ki ena taqwa, li amenn iman dan ghaib, kiksoz ki li pa'nn trouve. Sifi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li konn sa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer li konn sa, kiksoz la vinn vre pou li e li azir an akor avek sa krwayans la. Ala enn muttaqi. Wa yuqimuna as-salat, enn kikenn ki ena taqwa, yuqimuna as-salat, toultan sa mo la vinn devan salat, sa, iqamat as-salat, se letablisman de salat, aplik salat. Pa fer salat kan gagn letan, pa fer salat enn fwa tou le rarman, pa fer salat kantite ki mwa ki mo oule, non. Fer salat la kantite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir li, e dan ler ki finn preskrir li, samem ki apel iqamat as-salat. Walladhina yuqimuna as-salat, bann ki etablir salat. Taqwa pou fer enn dimoun napa kit salat. Enn kikenn ki ena taqwa, lerla ki Quran pou vinn enn gid pou li. Enn kikenn ki ena taqwa, li pou akonplir salat dan ler ki bizin, toulezour, kan inn ariv so ler e kantite ki bizin. Nou dir, enn dimoun, savedir, bazan lor so nivo taqwa, li pou azir. Si so taqwa bon, lerla mem ki li napa pou kit salat. Yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Li napa egois. Kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord li, li depanse. Enn parmi bann pilie, se zakat. Li pou donn zakat. E apar zakat, li pou donn sadaqa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk. Bann ki ena iman lor seki nou'nn desann lor twa, Al-Quran. Enn kikenn ki ena taqwa, li pou krwar dan Al-Quran. Li pa pou ena dout dan Al-Quran. Deza, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer kone ki sa liv la pena dout ladan. Tou sa ki ena vre. Aster limem, li napa pou ena dout ladan. Li pou ena iman. Yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. E li pou krwar ki mem avan Allah subhanahu wa ta'ala finn desann bann liv. Enn kikenn ki ena taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa hum, e sa bann la, bil akhirati hum yuqinun. E konsernan axirat, get bien ki mo ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi. Konsernan axirat, axirat vedir sa lemond ki vinn apre la. Sa lemond ki pou vinn apre la, samem ki apel axirat, letap ki pou vinn apre. Wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah pa'nn dir zot ena iman. Zot deza ena iman. Allah pa'nn repete, pa'nn dir koumsa, konsernan axirat, zot ena iman. Li'nn dir, wa hum bil akhirati hum yuqinun. Konsernan axirat, zot ena konviksion. Kone ki kalite konviksion? Sa enn konviksion ki kan pe dir mwa demin samdi, eski mo ena dout ladan? Eski mo dir mwa non, posib demin samdi, mwa kapav demin pa samdi isi, demin dimans? Oubien kan dir mwa demin samdi, mo pena dout ladan, demin se samdi demin. Koumsa mem, wa hum bil akhirati hum yuqinun. Taqwa sa. Pena personn ki pe explik, pe definir taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala limem pe desann, pe fer nou konn sa la. Konsernan axirat, zot pena okenn dout. Ki vedir? Savedir, li dan bann eleman de iman sa. Bann pilie de iman sa, axirat. Kone, si ou dire ladan, sirtou axirat, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir yuqinun, sa ki inportan la, se konviksion ki bizin ena. Pa zis krwar, pa zis kone ki existe, me bizin ena konviksion. Si nou pena konviksion, a se moman ki nou pou ena dout, se pa nou bizin, hein, mo bizin fer lebien, mo bizin depans tou sa letan la pou, ou dire, viv avek lor sa dunya la, avek bann restriksion, mo priv mwa de sertenn kiksoz, lakoz apre mo pou gagn li. Kouma pou azir pou, ou dire, dan sa fason la, pou gagn seki pe vinn apre, fodre mo ena konviksion. Boukou dimoun, nou tou krwar, nou tou kone ki, wi, ena enn zour ki apel axirat. Me ki anpes nou pou azir afin ki dan axirat nou gagn sa ki meyer? Parey kouma nou azir lor sa dunya la, nou fer sakrifis ki bizin pou gagn sa ki meyer. Nou viv dan sa dunya la, nou fer sakrifis, nou dispoze pou fer sakrifis pou gagn konfor. Mem pa konfor, pou gagn sekirite lor sa dunya la, pou viv eze lor sa dunya la, nou fer sakrifis. Abe, axirat enn plas kot nou ena pou al reste toultan. Kouma pou azir avek sakrifis, fer boukou sakrifis pou atenn axirat, se konviksion. Ala seki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione. Li atase avek Koran. Bann kalite ki trouv dan enn dimoun. Lerla, sa Koran la pou vinn enn gid pou li. Parski ki fer? Kouma nou pe dir, sa konviksion dan axirat la, li fer nou pran kont nou bann aksion, depi nou leve gramatin ziska nou pou al dormi. Li fer nou kestionn noumem. Ki kalite aksion nou pe fer, parski demin nou ena pou al prezant sa la. Parey kouma, lor sa dunya la, nou fer enn manier, nou travay, e sa travay la, li raport nou sifizaman larzan pou nou kapav viv eze lor sa dunya la. Me axirat, se pa larzan ki pou ed nou pou viv eze, se pa larzan ki pou ed nou pou rant dan paradi, se nou aksion. Se sa aksion ki nou pe fer, sak segonn ki divan nou la. Se sa ki demin, kan nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki pou met dan balans, se sa kan nou ena pou rann kont ki pou gete, e se sa ki pou fer nou rant dan paradi par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Lakoz sa nou trouve ki nou res lwin avek Koran, nou pran, on va dire, Koran zis Molana, Miadi, oubien bann ki ena lanprann ki bizin konn Koran, mwa li sifi, mo vini, mo fer swalat, mo ale. Lakoz sa mo sitiasion finn res koumsa. Mo pa'nn konn valer Koran, mo'nn panse Koran pou lezot. Mo'nn bliye ki Koran pou sak individi dan sa kominote ki apel bann kominote, bann ki finn amenn iman. Sak individi, Koran enn gid pou li. E sakenn bizin fer zefor pou li konpran li, pou li pratik li, parski sakenn parmi nou pou al rann so prop kont. Pena personn ki pou vinn ed li kan li ena pou rann kont, mem mama, papa, zanfan, personn pa pou kapav profit so kamarad sa zour la. Sakenn pou bizin sov li par limem, e se nou bann aksion ki pou sov nou. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou regret nou taqwa e rapros avek Koran. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou viv kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.